Oyente, bon tardi, bon bini cerca nos den nos programa Campeon Mi Deporte 94.7 na Bos di Boneiru, un programa ku tur hende ta sinta na punti stul, mane defuntu Wòti Emerenciano ta bisa sinta duru pa bo skucha informe informenan i tambe Korektamente bo por yama nos tambe ki ratu pa duna, laga nos bisa, bo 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 pensamentu, bo idea tokante di algu di deporte. I tur esnan ka hasi aña awe un pabien di parti di e programa Deporte ki un un pabien ta bai speshal na mi ruman na Hulanda ku a hasi aña awe. Mayela, bon tardi, bo t'ei? Un pabien pa bo awe. Gosa di bo dia awe. Awor aki ta, bo por bisa ta, ta, ta nochi kaba, pero ainda Jesus son bati ki men dia kaba, mi a kere ku bo no ta skuchando we, bo ta den bo, komo si den bo gloria, ku bo fiesta, ku tur bo kosnan. Esnan ka kome kaba, mi tin ku bisa nan, bon probecho esunnan ku ta bai kome, bon apetit esunnan ku tin kibrante di salu, beterschap, i pa tur Tur nos hendenan di Special Olympics un un cordial saludos di parti di nos programa y parti di mi muy especial. Danki shonan pa scucha nos y awe mi ta bay manera custumber duna mi informacionnan cu mi tin. Bo mesa awor aki na Boneiru cos ta un tiki ketu. Ke men di den den deporte ta nan ta trahando riba kosnan manera nos selekshon tin ku bai hunga djis aki i esei mi ta bini kuné un bes aki pasobra mi haña informashon di Rilof Janga nos bondscoach di nos selekshon nashonal anto masha masha danki pa e info i mi lo pas'é i si abo tin algu Rilof di di splika òf bisa bo nos oyentenan, bo por bèl libramente, bisa bo kos, hasi bo kos, manera nan ta bisa. Mi tin un pregunta awe i manera nos habi e liñanan ku ora no bèl promé paso nos ta tene liña será te ku mas o menos kuantu ora Boris nos nos ta habi e liña mas o menos mitar? Mitar? Ok, bon, mas o menos mitar di unu, e ideanan Boris ta habri liña pa tur hende por yama i kontestá e pregunta. Esun ku tine korekto, esei lo ta gana un karchi òf un bòn ku bo por tuma 25 dòler di vuurwerk entre 27 di desèmber pa 31 di desèmber awor benidero. Na re un den lugánan di Rey Fireworks nos tin tres ganadó kaba ku ta Rudy Cicilia, ku ta Reagan Chichi, pa mi ta bisa nan pa nan kere ku mi a lubidá i e otro mi tini anotá ta Reagan Chichi, Rudy Cicilia ku Paulo Semeler. Sí, ata nai. Paulo, bo ta ei? Kosa nèchi Paulo? Tende ki konta ku Young Boys di Boneiru di Norsaliña. Bo comprende? Esey ta Paulo Semeler. Shownan, nos a ranca sali, mi ta haci e pregunta. Um, pa boso haña chens di Google, di pura. Rudy, abo no mag bel, ni no bisa yu hende pa mi, por fabor. Pasobra mi haña e preguntanan aki, e, e datosnan aki cerca Rudy Cicilia. Awor si mi yama, e ta manda un pregunta, anto e me ta. Of le manda algu pa mi, anto mi ta hasi pregunta i mi ta kontestá. E no ta heavy duna otro hende e oportunidat pa por gana un kachi. Bo tin un kaba, duna otro oportunidat. Ok, na aña 1973 selekshon di Antias a hunga un pre. Eliminar pa mundial na na hunga na Haiti pa wak ken ta bai mundial 1974 na Alemania 74 e ku na bai oris ke men di ku na bai na lo bai final ku Hulanda ya ok ok tabata tin dos hungadó di Boneiru. A bai ku e seleshon aki i nan a hunga tambe. Mi ke sa nòmber di e dos personanan aki. E pregunta ta, mi ta ripití, Na aña 1973 selekshon di Antia a hunga un wega pre-mundial na Haiti pa wak ken lo bai mundial di 1974 na Alemania. Tabata tin dos hungadó di Boneiru ku a forma parti di e selekshon ei i nan nòmber ta. E pregunta dos nan ta, Duna mi nòmber ku fam kompleto pa bo por gana bo karchi. Bon, djes aki kuminsá buska anto pa nos wak. Ke men di, dus manera bo sa. Ok, esei te e pregunta mas si e trempan pa ki ratu mi bisa nos un bisa òf nan bisa tene ke bo hasié muchu lat etsetera p'esei mi hasié trempan. Shonnan, manera bosnan sa, Liga Grandi, American League, National League, Major League Baseball ta den full swing. Tende ki, ayer anochi no, mi verwacht, pero el a boltu. Bo tin ku Milwaukee, no, sorry, Seattle. A dal Toronto dos bia na kas di Toronto. Ke men di na Toronto Blue Jays. Einan nan a gana dos bia. Mi no a ferwagt dos viktoria pero el a bai. De Seattle Mariners a dal e ku nan ta dos. Awor ayey nochi tene ki Toronto bounce back. Toronto Blue Jays a bounce back bini dal nan 13-4. Hombre, hopi score grandi, 13-4 den e weganan aki ta ferfelu den American League Championship Serie e di tres weganan un ayera caminda cu Toronto ta gana di Seattle cu score di 13-4 y buta e serie den haciele 2-1 e ta pa Seattle awor aki. Awe Nos tin dos wega, nos tin tantu National League i nos tin American League e Championship. Awe nochi nos tin Milwaukee Brewers ta kontra Los Angeles Dodgers. Anto Dodgers ta gana dos nada den e seri. Awe tin game three, e wega tres. Nan wak kiko Milwaukee kuné ta hasi mesun kos ku Toronto a hasi den American League, kuné por bai na Los Angeles Dodgers i kuné por buta e skor bira e seri bira dos unu. I tambe den American League nos tin game four, nos tin e di kuater wega awe nochi i bo tin Toronto ta na Seattle. Ke men di ban mira ku Toronto Blue Jays ta hasié pareu òf Seattle Mariners ta bai tres unu den e seri. Ban mira, awenochi ta great pa sinta wak e wega nai. Buta bo popcorn, manera no ta bisa, bo sa tin ora asina ki bo òf bo pinda hasá òf herebé. Wak ese kakilin, bo ta dale bo pinda herebé o asá, dral bo popcorn, kòrta bo pida keshi asina ki mucha masha dushi me. Buta bo awa òf bo mes sa, mi sa su ta dal su serbes, buta su serbes dushi asina ki sinta basilá riba e weganan. Tin ku bai pitch by pitch manera nan ta bisa. Mira aki, esei ta unu. Shonnan, laga mi bai riba un ratu. Bo tin paisnan ku a klasifiká kaba pa mundial. Nos tin den, esei ta unu, nos tin den den Zuid Amerika ku ta Conmebol, bo tin Argentina, Brazil, me kere tur, no, laat mi kue prome e paisnan automaticamente ku a clasifica, no biseu i bia, pero tog ora ku bo ta duna noticia bo ta keda dun'e paso un ta tur hende a tende i un ta tur hende ta na altura. Dus Estado Unidos ku Canada ku Mexico e organisadónan nan tres ta haña e pasashi free pa pa hunga e Mundial 2026. Awey, pasobra un hende bisa un bia bo ta keda ripití e kos, pero bo sa. Kiko ora ku mi lesa riba tur e sitenan, nan ta keda bisa e mesun kos, paso e ta algu ku ta asina e notisia ta wòrdu duná. Nos tur sa ku ta 2026, pero bo tin ku keda bis'é. Ok, Zuid Amerika Conmebol, eidenan bo tin Argentina, Brasil, Colombia, Ecuador, Paraguay, Uruguay i tin unu ainda pa hunga un wega di repechaza, chaja, tu bia mi tin problema ku ne palabra ei, di deskita, anto bo ta haña nos te wak ku e tambe lo bai mundial, pero esei tin ku tuma lugá ainda. Di Afrika nos tin CAF. Awor e momento ki tin Maroko, Tunesia, Egipto, Algeria, bo tin Ghana, ok, Ivory Coast, Senegal, Zuid Afrika en Kaper Verde. Hombo, esei ta unu ku na Rotterdam nan a tene marcha fiesta mes einan pa Celebracion paso prome biaha nan ta bay mundial. Anto boso sa cu Capo Verde no ta un lugar den costa di Africa. Nan ta papia un idioma casi papiamento. Bo ta papia cu nan, nan ta comprende bo. Di mes tin palabranan cu nan ta buta mane un tiki portuguesa, esey Feliciano lo ta comprende un tiki portuguesa den ke con ay. Dus na Rotterdam tin masha hopi ta biba di e hendenan di Cap Verde. Di Asia, AFC, nos tin Australia, Iran, Japan, Jordan, bo tin Zuid Korea cu Uzbekistan. Di OFC, Siena, of tin di Austria, bo ta haña Nieuw Zeeland. Ainda falta un mas di nan. Djainan bo tin den Europa esei unu a klasifiká ku ta Inglatera. Ke men di ban wak Ken mas ta sigui den november? Bo ta haña weganan ta sigui, vooral Europa tin traha duro awor aki paso fin november nan mester kaba, anto e ora pa nan saka tur i di mes tambe di nos Concacaf kaminda ku Concacaf no ta definiti definitif ainda beslis kaminda ku bo tin Surinam ku chèns grandi pa sigui i Kòrsou ku Kamerun, dus bo tin nan tin chèns grandi pa sigui esei ta buta ku nos ta sa aki na dus aki na tres siman bo ta haña ku nan ta bai hunga nan weganan ok dus esei tabata mundial un tiki 2026. Ok, biniendo kas nos tin un informashon masha masha great. Danki Rilòf, Rilòf a manda kos pa mi kaminda ku nos ta bisa, kaminda ku bo ta haña ku laga mi habié pa nos mi pa mi les'é, dus mi ta purba vertal'e paso e ta na hulandes skibí, bo ta haña ku tòg TOGB, e kos ei e ta, mi ta bisa su su splikashon un be ta un vereniging na Berkel, anto e ta tot ons genoegen mi kier sa, mi ta mi ta wak e un bes. Tin kuater hungadó a wòrdu selektá pa Nation League pa Concacaf pa Boneiru. Nan ta bai debutá na Boneiru. TOGB, nan ta kontentu, nan ta trots manera nan ta bisa ku nan por a entregá o lever kuater hungadó di nan ku ta pa hunga e Interland. Bo ta e wega den november, bo ta haña ku nan ta hunga wega den november, hopi great mes, Rilòf traha duru ku e muchanan djaki, moda ku bo ta haña ku ora esunnan bini di Hulanda ku nan nivou ta kasi mesun kos, o mami ño mes, ban mira muchanan e Boneiru, ban boso duna tur ku tin train, train hopi. Train di mas mes, bai bo skol dushi i Rilòf papia ku nan, traha ku nan ya pa nan nivel por krese pa nos tin hungadónan bon na Boneiru. Boso komprendé? Dus nan ta e dos ruman Martijnnan. Anto bo tin tambe un aanvaller ku ta un atakante Ruwendley i tambe bo tin un defensa Rayleigh. Anto bo ta ku bo wak subi Facebook bo por mira nan potrèt ke men di bo ta bisa hey anto nan ta bisa ku nan ta kontentu e vereniging ta bisa ta kontentu di por a lever ku nan por a duna e kuater hungadónan aki e oportunidat pa hunga den selekshon di Boneiru i bisti e flanè di Boneiru. Nan ta bai hunga kontra Barbados en Guyana. Ke men di esei te bo ta haña ku Nan ta bini, nan ta bai. Rilaf cualkier cos cu bo tin mas informacion, bo por bel nos, conta nos tur ora. Ya pueblo ta keda na altura di nos movecionnan, di nos desaroyo den futbol. Luti Balentin tambe of cualkier hende cu tin e informacion of famia den, awor cu mi ta mira Martijn, ya mi no sa ta cua Martijn, pero. E ta hopi great si cu nan por sa. Yo sa na famia Nonchi, Nonchi Martijn aki hom. Dus yo sa esey nos no sa, pero ta hungadornan ya clave cu ta hunga den e e den un un divisie, un amateur team den Berkel. Awor e mi a bisa Ku mi ta bin bek riba paso ma ma buska drechi mesora e TOGA bay mi a buskele e ta un un ekipo un amateur vereniging e ta bini di Berkels e ta nan ta bisa ku e afkorting ey ta tot ons genoegen Berkel ke men di tot ons genoegen ta na nos ya genoegen mi por haña palabra na papiamento despensa Berkel ta un un stad den Hulanda manera bosonan tur sa Rilòf ku bo tin informashon lòs e pa no bai Boso komprendé? Dus shonnan, nos selekshon a haña mas hungadó ku bo ta bisa e e. Nos tin ku drecha, rumannan. Anto ora bo wak bon, mi a wak e mesun vereniging aki, el a el a lever tambe hungadó pa mi kier sa, laga mi chèk'e, pa Trinidad. Mi kier sa. Um, ok. Nan ta bisa si, nan a lever unu tambe, un hungadó tambe pa um, Sint Maarten. Ey, Sint Maarten tambe nan a entregá un hungadó ku ta bai hunga pa e team di Sint, laga mi wak bon paso bia pasá nos tabata papia di Sint Maarten ku San, ku San Martin. E bia aki ta Sint Maarten. Tambe nan a lever, e mes a lever un hungadó di pa nationale team di Aruba. Einan bo ta mira dikon mi ta bisa e kon aki, pasobra hopi bia na Boneiru nos ta pensa den kouchi di boulo, anto nos tin ku sali for di e kos ei. Anto mi ta haña den banda ki Rilòf, FFP, nan tur ta hasiendo un bon trabou paso kon ku bo bir'é, kon ku bo bir'é, bo ta haña ku n'e nivel aya afó ta mas altu ku nos nivel, dus e hungadónan aki outomátikamente ku nan ta den un tim i ku nan ta hungando, ku nan ta basisspeler, nan tin un nivel mas altu ku nos hungadónan i nan ta hunga mas tantu wega na nivel. Esei tambe ta unu pasobra na Boneiru kon ku bai bin ora bo mira tin e dos ekiponan ku ta mas ariba ku ta ku ta Flamingo i Real. Esei ora ta ora bo ta hunga kontra nan so laga no bisa bo ta haña bon preshon. Bo ta comprende? No tuma mi na malu otro ekiponan, pero ta realidat. I no mester por biba ku realidat. Esei ta e realidat. Bo ta haña ku ora ku bo tin Barcelona, Madrid, Ta un un wega tight ora Barcelona tin e team den bom na Real Madrid tin e team den bom, Atletico Madrid tin e team bom den bom na ei, nan no tin e preshon grandi. Tin ora ya nan sa perde di nan esei ta once in the blue moon nan ta perde no ta tur ora. Den na Hulanda mesun kos, anyhow rond mundo ta mesun kos. Anto Ku mi papia na Boneiru hopi bia fanatikonan ta rabia. Nos no mester leon mai paso no mester rabia ta realidat. Bo por ta fanatiko pero realidat ta ku bo a kawa den bom of a kawa den e sinku lastu of seis lastunan ta realidat. Nos un por yuda. Dus un kos bo tin ku hasi bisa ma kaba einan ban traha otro aña ban bira mas serio ban organisa miyon. Organisá mihó e kos ei ta importante shownan. Bo organisatie. Anto boso sa ken mi ta bisa bosonan tuma un ehèmpel di dje den amateur ta Britania. Mi ta tin enenan di Britania aki den. Nan ta konta kon nan ta train kon e hungadónan ta tuma e kos na serio. Anyhow bo ta haña ku nos tambe hasi no tin mester hasi e 100% manera nan ma pero Kue 90, 95, 80 mes nos ta dal stap pa dilanti. Dus ekiponan di Boneiru ya awor aki wanneer bo stan sa ku kampionato seka kuminsá, kuminsá train serio, kuminsá traha riba bo kondishon pasobra konditsi i dal stap ta un proseso i un i no ta un proseso di awe pa mañan. Bo awe laga no bisa kompetí si kuisa mañan. Awe bo por kore rònt Boneiru 30 bia, 40 bia me bo ta bai bo no tin wèstrijdritme, bo ta kansa tòg. Ke men di pa bo kue bo konditsi e mester bai den fase, de ta un proses, un proses di Wak, depende pa hende, e por ta dos luna, e por ta tres luna, e por ta kuater luna. Kada hende tin su su resistencia ku ne por hasi bai ku e su konditsi. Dus esei ta unu. Nos tin mitar liña ta habri i nos ke sa e pregunta ku mi a hasi. Ban wak ku tin hende na Boneiru lantá i ku ta sigui e historia. Ora mi a bisa ku kiama, mi a pidi pa laga mi wak. Oyente, bon tardi, bo ta na, bo ta den aire. Bon tardi Rey, bon tardi na bo radio escuchanan tambe amante di deporte. Ma, ey, Fenchi, bo sa e cos? Bon tardi, bon tardi. Hablé? Pa e pregunta bo bel of of a bisa nos otro cos? Pe pregunta, pe pregunta, pe pregunta. Aha. E e dos hungador Boneiru nan ka bai ku selekshon Antia ta Elio Flores ku Joy Santiago. Ok, bo ta tira vuurwerk? Mi mester un par di vuurwerk pa mi shia e loranan ka Ah, bo shia e loranan. Awel, awel december bo por haña. Anto Rey, mi mester di, mi mester di un, so mi tin dos pregunta pa bo. Bo tin dos pregunta. Kon ku mi sa si no, pasobra ta tur kon mi tambe sa no. Mi ta, mi ta hasi mi No, ma pero ami, ami duna bo e pregunta, nan mi bisa bo ta ke kontesta ta pa bo wak Ok, bo ta duna mi nan. E pueblo sa. Ah, ah, mi kere bo ke men di on air. Off air, ok, mi ta, mi ta aprecia. Mi ta aprecia. Kon ta, kon ta verder, Rambo? Ami ta bon. Awor ki, awor aki ku tin futbol ta laf, no? Ya, ke nan ya, nan ami mester bai den receso, pero ora na kuinsa, na kuinsa cayente no. Si, si. Bo bai wak. Mane, ablis? Bo bai wak e talento bonerianonan kontra Rincon Fest, selebrashon di 25 aña di Rincon Fest dja, ta ki dia ta ta? Djamars. Bo bai wak e? No, no, e kos ya slip mi usa no, mi no a bai wak e. Ayer mi tende gainan den bo programa, pero mi no a bai wak e. E kos ya slip mi. Weekend, ayer mi ta tin nan i Topo Gigio tambe, awe weekend aki tambe nan ta un toernooi ke men di bo por bai wak nan tur ora. Mi a, dus bo mes sa. Futbol kon ku no mir'é nos ta nos ta keda amante di futbol nos ta keda wak no futbol anke ta veterano bo sa kon? Anke ta veterano of ku ta mucha, hoben, etc. Nos ta. Rey, otro otro kos tambe, via bo programa mi kier a manda un kondolensia na famianan i tur amigonan i konosir di Chayo Claremnan, mihó konosí komo Salmon, Salomon. Tambe tabata un hungadó di bala hopi hopi bon tempu di ATC su tempu. Si, bo sa, Fenchi, danki ku bo a hasi e kos, bo a kòrda mi algu ki mi ta tini den mi mente, pero papiando el a sali un rato, awor ki bo a hasié mi ta ora bo sera ki mi tambe ta manda un, komo bisa, kondoler pa nan. Bon, ok, si. Masha danki. Danki Fenchi, te ki rato. Se shownan mane Fenchi a bisa mi berdad chayo hombo era un meneer cu ora cu mi ta train ATC e cu defunto Frank Gulu y e tata di Michael kieme Frido. Hendenan, hòmbennan ki tabata bini nan ta gusta kumi masha tantu mes, vooral p'e disiplina ku mi tabata buska moda di trese den e muchanan den eseinan. Esei ta pa nan tabata tòp, tòp, tòp. Anto nos ta manda un kondoler pa e famia i pa Deki tambe, kondoler di Chayo, bèrdat. I tur hendenan di ATC forsa shownan i e famianan muy muy especial forsa pa bosnan ku e perdida di un gran homber ku berdad a ker i a ta tin ATC na su kurason kompleto pasobra mi a konosé i tabata un persona masha masha great mes. Dus shownan ya. Un tin modo di hasi nos bon hendenan ta bai, un tin modo di hasi nos tin ku bai i ya e ora ei Jayo, la nuestra famia di Jayo kondoleer di parti Mi Deporte Mi 94.7. Seshonan sigui mane Fermin ta bisa Fenchi, Fermin Fenchi Anthony el a gana 25 dollar pa sa pa tuma vuurwerk december. Fenchi bo tin ku laga mi sa na una paso tin tres ta bai tin tres filial awor aki na Rincon of na Antriol Of na playa na stadion un di nan bo por djis bisa mi tende ki rei na unda filia nan bai ya mi ta laga e rospondi pasobra mi importa tur tres caminda constant dus laga mi sa esey cay sigur Rudy ta Rincon Fencha di Rincon muy probablemente nan lo tuma cosa Rincon Reagan Chichi mi no sa Paulo lo ta na Antriol. Of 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 na stadion esei mi no sa, pero esei mi ta tene kontakto ku nan despues. Laga mi wak. Ki no hasi? No hasi un pregunta mas no hasi un pregunta mas Boris, tin tempu p'e? La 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 sinku minüt? E sinku minüt ta tiki si, pasobra anyhow lag'é mañan, mañan mi ta hasi otro pregunta. Sí, mi tabata papia over di mira kon tur pais of islanan den nos besindario tur ta manda buska nan hungadónan, tin hopi di nan ta hunga bala na Europa, Inglatera, tin ta na esunnan di parti franses na Fransha, tin ta hunga na Hulanda, tin hopi e e tres lugarnan ei ta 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 tin hopi hende na Fransha, dus hopi hende djaki bandanan di Guadeloupe, tur e lugarnan ei tin hungadó, dus bo ta haña ku. Nan ta buska nan hendenan, anto aki nan ora ku nos buska nos hendenan, si, mester a buska ken? Mester, no, dikon pa un a ku un a do djaki, etcetera, etcetera. Wak Kòrsou mes, Kòrsou su futbòl no ta drai, Kòrsou no tin yun un a do ku ta hunga na Kòrsou, tur ta hunga den Europa, tur! Plus nan entrenador. Awor aki nan no tin esta un entrenador di Boneiru. Anto no mester ta kontentu, no mester ta orguyoso di e parti ei ku nan ta buska e e hendenan di Boneiru. Pasobra awendia bo mester tin un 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 rasgo di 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 famia. Awor mi ta puntra mi mes, yo sa ku bo ta ku bo ta boneriano, anto bo tin un stiefkind, anto ku esei tambe por bai. Un stiefkind esei, un yu di kriansa, mi sa ku ne lo ta bai, anto bo ta haña esei. I bo ta haña tèst tin pais, no ta bèrdat, manera Fransha ta unu, nan ta nashonalisá un hende di otro kaminda pa hunga pa nan. Nan ta hasié franses pa e hunga pa Fransha. Bo ta haña nan ta hasié ke afrikanonan. Bo ta haña den, awor ke no papia di deporte, den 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 kareda largu afrikanonan ta gana rònt mundu. Kiko Hulanda ta hasi? E ta nashonalisá un afrikano laga e kore bo e bandera hulandes. Ke men di e kos ei? Nan Japan. A nacionalisa un brasilero p'e hunga bala den nan. Ke men di einan bo ta mira tempu a bai dilanti, nos a cana bai dilanti. Ta p'esei mi ta bisa nos hendenan ban apoya masalmente e desaroyonan aki. Pasobra mi a ripara cu na Boneiru hopi bia. Un saludo pa Wilbert. Wiwi Puriey amo, Wilber Puriey, Wilber Puriey di mi sa tu kos, mi sa tu kos di futbòl, di futbòl mi sa tu kos, den beisbòl bo por gana mi, ma pero den futbòl si no, ma pero Wilber saludos, Wilber ta bisa mi tur ora rey nos ta pensa hopi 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 patras, anto ya un tin modo di hasi ta p'esey via di e programa aki Ami, Rey Finis, mi ta purba moda di motivá, splika ku ehèmpelnan pa nos mira, pa nos wowo habri, pa nos tambe por mira padilanti, pa nos por mira, pa nos dal stapnan padilanti. Hopi bia no ta bisa stap grandi, ma kualke stap chikitu ku nos dal ta un desaroyo kompleto. Ta p'esei mi ta bisa, mi ta duna Rilòf al tur ora e krédito Pa e sigui ku n'e parti ei, anto ku n'e mes por drenta avion bai wak e hungadónan lo ta e kos di muchu mas mihó ainda. Òf, ya, mi sa, sikiera un bia, vooral ora nan ta hunga un tòpwèstrijd, un wega tòp, laga nos bisa si nan no ta kòploper den nan liga, Ora nan tin hunga kontra e koploper pa bo bai mira tipi weganan asina e lo ta hopi grei pasobra koploper hopi bia ora bo hunga kontra e koploper esun ku ta na kabes esei ta esui mas duru si no e ta koploper shonan masha masha danki ka skucha mi wea mi ta spera ku mi a trese sierto informashonnan i awe mi por a regala un kachi na Fermin Anthony esei ta hopi great pa nos wak be tira kos Spanta su loranan y tambe manda e fuku bai. Ok shownan masha masha danki y te mayan cu Dios su poder. Ai, 12 ora y 41 shownan, ta ora di come of cu bo a come caba. Un ta un problema pero si bo ta come bo mester una bo mester bay esey bo tin cu bay na Omiras. Omiras ta presenta awe e platonan laga no bisa e cos di mas dushi di nos di Boneiru cu ta e cabrito stoba amo dianan di Rincon o Regata tur nos bishitantenan prome co cu nan ta pidi e carco of Stobá di kabritu. Bo tin bestia chikí, dus nan tin stobá di kabritu, nan tin pasta alfredo, nan tin kabaron, e e, alfredo kabaron, kon mashá dushi me kos ei ta, shon koi laman. Anto nan tin tambe pasta alfredo di galiña, ey, tremendo, dushi hombo. Tin kabes ku igra shonnan, hombo e kabritu total ta den wea we. Su carni, su cabes, su higra. Mira aki, masha dushi me. Tin e sopi di cabritu tambe. Esei ta ke repchinan bo ta trae. Tur bo por haña, sea aros blanku, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá. òf machiká. Eric bo ta ei wontari. Nan tur nan ta ofresé bo tambe ku e spinasi, e pòpòi den dje. Nan tin bèrdura herebé òf salada bèrdè. Tambe tin galiña, porkchop i lomito hasá ku bo por skohe for di dje. Nan number telefon ta shete ochenta, binti ocho, ochenta. Bo por yama o miras bestel bo kuminda. Tambe awor aki nan tin pa bo e e style di transport, di delivery. Bo ta bestel bo kuminda i bo ta yama na via EAA Transport ku number telefon plus sinku dos bia nuebe shete nuebe seis binti ocho binti seis. E Cliente mes abo tin cu paga e trans e gasto de transport natural. E e otro cos aki, shonnan, mi mester webu, mi mester webu, no una bo ta haña seca wing, wing di Punta Blanco Chicken Farm, bo drenta e e pakusnan, bo ta haña e webu maron ey, ki dia ey mi a haña testa cu dos dor, ke men di mucha. Masha dushi me kos ei ta. Mira ki Wing e ta ofresé bo tambe tres galiña pa solamente dies dòler shownan. Bèl'e, bèl Wing na number telefon tres bia shete, sinkuenta, dies, dos. E e. Ayayayayay. Bo ta bai ora bo wowo sera shownan? He e. Mira pa bo no laga mamá i papá i yu, ruman, kasá, etcetera, tur esnan ku ta bo hendenan den problema. Awèl, bo tin ku sera bo seguro di di entiero seka Onderlinge Hulp. Onderlinge Hulp, nan ta yuda bo sera bo seguro. Bo tin ku bèl nan na numero di telefòn shete diesshete, sinkuenta i dos, nobenta i unu, dus shete diesshete, sinkuenta i dos, nobenta i unu, train i sera bo pakete huntu ku nan. Ke men di nan mes ta guia bo, nan mes ta bisa bo tende ki e kos ei ta asina ki e ta bai, bo sa kuantu bo ta paga pa luna, ya pa ora ku bo bai un tin yun problema ta keda riba tera. Serka famia, ruman, etc. Haa! Nos tin Obersi Groep Bonaire, situá riba Kaya Grandi. Nan telefon ta shete djeshete, 87 41. Kiko nan ta ofresé bo? Nan ta ofresé bo kopí. Tambe nan por hasi kos potrèt grandi. Nan por plastifiseer. Nan ta hasi bo potrèt grandi, chikitu, A-vier, A-drie. Ke men di tur lokual. Bo a traha bo tesis, bo ke bente, bo ta bente seka nan. Tur esakinan ta ofresé bo pa bo sa mas kos, pa bo sa mas kos bo por yama nan. Nan ta keda na Kaya Grandi shete dos i bo por yama nan na number telefon manera mi a bisa shete djeshete, 87 41. Container pega, nochi bestel container, Problema ku container no haci ta problema mas ni Boris mira ki foi Colombia bo a buska ko un ta problema no haci fe Merca of fe Alaska unda ku bo a buska mira ki bel Rocargo bel Rocargo na numero telefon shete djeshete seis sinku sero dos Rocargo Services nan ta situa na Kaya Industria Djesun Nan ta trese bo container, bo carga, kico cu bo ke, direct fo'i tur parti di mundu, direct pa direct pa Boneiru. Nan telefon ta shete djeshete, seis sinku sero dos. Ata otro sponsor cu nos tin ki, Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana y Willy, ta ofrece bo Binticuatro ora di dia fo'i shetor te den oranan di anochi di djaluna pa djadumingu, servicio pa chupa beerput y tambe nan ta laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servicio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, Bulldozer, yama nan! Yama nan na numero telefon shete ocho seis, binti sinku sinkuenta i sinku òf shete ocho sinku, trinta i shete sero tres. Tambe bo por logra haña nan na numero telefon shete shen, seis kuater, shete nuebe. E e telefon daña, telefon bira su pantaya bira pretu, blaña kai spenra, ma no sa ke ta kras kras asina aki, bon por lesa kon nan bon, e kos e ta kansa hende, bon por kontestá app ni mail ni nada, tende ki un kaminda bo mester ta pa solushoná bo problema ta na iFix Technology. iFix Technology nan ta situá na Hanchi Ambuana i nan ta ofresé bo tur marka di telefon i iPad. Nan ta drecha tur tipo di telefon pa bo. Bo por yama nan. Yama nan na number telefon 786 4 bia 3, 786 3 3 3 3, 33 33. Ay ay ay, ata otro, Mister Sweeper. Topo Chicho, ayer Topo Chicho den programa, mira aki, nos a conversa great. Dus Mister Sweeper, nan ta ofrece bo machine di baricaya, limpia sofa, nan ta limpia tapijt, stoel, nan ta laba kliko, laba bentana, glas y nan ta onderhoud vel cu yerba artificial. Nan ta limpia den oficina, nan tin kap ploeg tambe pa limpia kantu di kaminda. Nan tin mashin pa limpia kolkenzuiger i tambe limpia outo. Nan ta importá produktonan pa hasi ole dushi, pa hasi ole fresku. Esei ta di nan, nan ta bende eseinan tambe. Nan ta situá na Kaya Pos di Hala 22, esei ta keda na Belnem, Shonan. I yama nan, yama nan na number di telefon 795 33. E e, bo ke mira shelu bira kla, bo ke mira shelu bira kòrá, blou, püs, MPB, UPB, Demokrat, kiko ku bo ke mira den haltu, djis yama Rey. Yama Rey na number di telefon 7859360 òf 7950370. Bo ta hañ'é. Kòrda ku bo ke tira un show bunita, bo tin ku yama shete siman promé ku e dia den aktividat, ya pa asina nos regla tur e pèrmitnan ku nesesario pa nos por hasi kos legal nèchi. Desèmber ta yegando, mi a kuminsá hasi mi propaganda kaba. Kòrda bon Rey Fireworks tin tres lugá ta bende na Rincon, den Sùit pabou di Stadion Antonio Trinidad, na Wing Chun, na Kaya Tintorero unu i riba Tereno di stadion na playa. Ke men di esei pa bo sa i kòrda ora ku bo tene tiru ta bai ariba, tiru ta bai abou, ta Rey Fireworks no ta na Medio Oriente bo ta. Shona masha masha danki i te mañan ku Dios su poder. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada. Di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e porkchop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights y towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38, 45 of shete diesshete, 38, 48. Tambe na celular 796, 38, 45. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87, 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete, seis tres, 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Ta di bra bra vrum vrum. Sola sali, sola sali, sola sali, un dia no ba habri. Sola sali, sola sali, sinti oló di koffie di Machi Mari. Sola sali, sola sali, sola sali, un dia no ba habri. Sola sali, sola sali, sinti oló di koffie di Machi Mari. Core San Pedro te amanece, tradicion di mi cultura, m'a engrandece, inspiracion, mi bida nobo, m'a exprese, cante cu mi curason, m'a hisa bunte. Sola sali, sola sali, sola sali, un dia no ba habri. Sola sali, sola sali, sinti oló di koffie di Machi Mari. Den e dia nobo wiri m'a sigui tene, e historia di pasado nan mester documente. Rincon, Rincon, e amor mi sali con. Rincon, dushi Rincon, semper den mi curason. Sola sali, sola sali, sola sali, dia no Kies 50 PLUS. Mijn naam is Jan Struis. Meer dan 40 jaar heb ik mij ingezet als politieman. Ik weet wat er speelt. En eerlijk gezegd, ik ben het zat. Als het om politiek gaat, worden we weggeschoven. Terwijl jij je zorgen maakt over je AOW, over de zorg, over de hypotheek of huur. 50PLUS is geen klaagpartij. Wij zijn miljoenen Nederlanders met ervaring. Mensen die weten hoe de wereld werkt. Ik ga zorgen dat jouw leven meetelt. Zorgeloos ouder worden. Dat is wat jij verdient. Kies Jan. Kies 50PLUS. Chip of swipe, i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe, tur montante. Tur montante. Chip of swipe, i djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe, mi ta chepe. Caminda, ta swipe, no tin no di cash, o tin cu chepe. Chip of swipe, i djis dal bo smile. Di MCB. Mainta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps dieseis, dieseis, diesete, dieseis di october. Dia ta bai asina liye, mi ta hacié pa malo reke pasobra mi e data mi ta subi, mi ke subi liye liye. Bon, awe den nos programa nos tin invitado Arjan de Wolff, ta bon pa mi splica nos ayer a anuncia Jude de Wolff, e directora di Terramar, pero debí na desaroyonan, procesonan, laat mi yama nan tiki sensibel cu ta tumando lugar den museo, p'e converti museo den den un un otro entidad of un otro relacion, no ta prudente pa tin papia riba e topico ei awor aki. Nos lo bini bek si cune, sigur sigur Ju ta priminti esey, nos lo papia riba museo pa mustra ki ta importancia di museo den henter nos desaroyo historico pero tambe pa futuro. Nos a haña ora ei encarecidamente Arjan de Wolff cu ta su casá. Het reserve onderdeel. Sí, sí. Jude pensa solo pa e reserve ora ei. El a manda Arjan. Nos combersa cu ne. Aunke nos tambe ta tin deseo di combersa cu Arjan, pasobra nos a topa riba Facebook diferente cosnan cu el a skibi relaciona cu diescinco aña di e laso directo cu nos tin. Arjan, bon tardi, bon bini cerca nos. Masha danki Nochi, ta un placer. Ora bo a analisa e diescinco aña, ami semper ta purba hacié den dos aspecto, e aspecto la mi legal, huridico, bestuurlijk, pero tambe e parti ta e impacto cu e tin pa e comunidad den su funcionamento como tal, den e con e nan a experiencié, etcetera, etcetera. Cua bo ke koe prome? E bestuurlijk esun. Mi por hasta añadi un tópiko di tres kisas ku tin algu di deber ku numero uno ku dos, pero tòg ta diferente. Kua ta e nos impakto bou di e struktura estatal nobo ku tin na Den Haag? Bou di e pueblo hulandes ku mester vota tambe pa un parlamento ku tambe ta atendé ku nos. Si, si, mi muchu konsentrá djaki banda so, si. Bon, mi ke kuminsá asina aki. Mi ke bai Akusá? Na, pero mi ke duna poko hechos históriko. 2004 ta referèndum, no tin integrashon riba e opshon, ta vota pa un laso direkto ku no tabata duidelijk ainda yená. Raad van State ta bisa e ta konsider'é internashonalmente komo un sort di asosiashon liber, komo tal ta duna Boneiru e status di entidat públiko Di manera ku Hulanda sa hasié den artíkulo 134. Ta un struktura, un laat mi un un personalidat hurídiko. Bon. Niun hende ta tin problema. Henter eilandsraad ta bai di akuerdo. Di e kuminsá e proseso di yené. Ora ku a yené, ku bestuursakkoorden etcetera, repartishon di tarea etcetera, Boneiru a purba pa bai un referendum pa purba pa wak ku si gobier Bone pueblo di Boneiru ta di akuerdo kuné. Nan no a logra promé ku dies dies dies. Despues dies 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 si e referendum ta bai ke pregunta bo ta di akuerdo ku Boneiru a bira un entidat públiko? 35 por siento di votadó ta bai vota, 85 por siento ta bisa nò. Ok. Esei e referendum ta wòrdu deklará inbálido anke si e Raad nunka no atendé kuné. Ta sigui yena. Na 2015 ta bini un evaluashon, loke nos ta hasi hoki, el a wòrdu evaluá dor di Komisie Spies, ku ta mustra diferente aspektonan ku no tabata na òrdu den e situashon nobo, pero e no ta duna ningun huisio riba e relashon komo tal. Ta bin protestanan, diferente protestanan, etcetera. Un di e protestanan grandi esun di James Finies, ku ta resultá den referèndum atrobe na 2015. E nan e pregunta ta, bo ta di akuerdo kon a yena e entidat públiko? Dus ke tarea, deferenshon di tareanan. Einan, sorprendentemente, 62 por siento di pueblo di e 66 ku a bai vota ta bisa nos no ta di akuerdo ku e forma ku a yena. No hende no ta hasi nada ku e resultado ei. No ta bin un di dos referendum pa puntra pueblo kiko si, kon si bo ke yen'é. Na 2017 ora ei Staten General ta. bisa definitivamente bo tin ku duna e siudadanonan un status, e ora disidí ku ta ankr'é komo entidat públiko den artíkulo 134, pero ta pone un artíkulo èkstra 132 a pa mustra e diferensia basá riba distansia, ekonomia, etsetera, etsetera, etsetera. Pero dos bia e pueblo ta bisa no. Ke esei ta bisau? Wak, pa ku e promé referendum ku Nochi a menshoná, tabatin un minimum drempel, no? Korekto, si, 51%. Téknikamente bo por bisa, gewoon puro téknikamente, no di kontenido, e referendum no tabata bálido. No, si, nan a bisa tambe. Insufisiente kandidato bai vota. E di dos ta un tiki mas problemátiko, pasobra si bo ta wak bèk awoki di 2005 te ku 2025, nos a haña vários momento ku nos a Pidi pueblo pa vociferá nan nan preferencia, asina a haci varios bia. Anto ya, e ta toch un un principio bou di ley internacional cu in het decolonisatierecht cu un pueblo, e autodeterminacion di un pueblo mester wordo tuma hopi na serio. Dus mi por comprende, laga mi bisa asina, mi por comprende hende cu ta bisa, ya, awor aki 2025 echt tempo a yega Pa nos echt por expresa nos opinion, anto cu e opinion ey ta wordo tuma na serio. Ok. Dus bo ta, bo ta, bo ta ya consciente cu eigenlijk e conclusion cu James Finies por ehempel ta bisa, te e pueblo nunca no a aproba for di un punto di vista boluntario e loke tin ta politico nan a hacié. Esey, esey ta gewoon. Ta un berdad. Ta un feit. Ta un hecho. Nos no por ninga hechonan. Bo por bira un nochi. Ok. Awor, dus, ku esei si ta tin dos konsekuensia ku nos ku nos a kaba di bisa awor ei. Un konsekuensia di e impakto tantu na Boneiru komo na Den Haag. Kiko abo ta mira, nos kuminsá na Boneiru, kiko bo ta mira e pueblo kon el a eksperensiá esaki? Den su den su totalidat, natural. Hopi difícil pa mi bisa, pasobra uno, mi no a nace na Boneiru, anto mi a bin biba aki nan 2017. Dus, dus ami, mi ta haña hopi difícil pa. Pa bo duna un waardeoordeel. Ja, pa mi duna un, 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 un huicio di, di, di balor riba dje. Mi ta kere ku atrobe, objetivamente bo por constata, si, si nos ta wak, tuma e cosa, e asunto fe bista di pueblo, no? Perspectiva di pueblo. Mi ta kere ku sin sin politikeria bo por bisa ku sierto servisionan a bira mihó. A mehorá. A mehorá. Enseñansa, salubridat, aunke bo por papia over di kon e ta wòrdu ehekutá, pa ku idioma, etsetera. Etsetera. Pero un par di kos a klaramente mehorá pa pueblo. I tambe, ya, mi no, mi no, mi no por keda sin, sin menshoná e, e Covid crisis di un par di aña pasá. Bo no mester imaginá bo ku den e temporada ei ainda nos a bai, nos a, nos tabata kai bou di Kòrsou òf algu asina, pasobra e Kòrsou no tabata por manehá su mes. Legu mai kiko nan lo a hasi ku, ku Boneiru, anto na Boneiru den modo di bisa dos, tres dia despues di epidemia a, a, a kuminsá, nos tur tabata haña nos salario riba nos kuenta. Dus, dus, dus Tin tin avantahenan duidelijk claro pa pa pueblo. Pero tambe tin otro tin un otro banda di esei. Bo ta integra awor aki pa hopi di bo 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 procesonan fundamental, bo bo manera di biba, bo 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 ambiente, e hendenan ku bo ta mira riba kaya, lokual ta normal riba bo isla, lokual no ta normal riba bo isla. Dus dus identidat. Di un isla, di un komunidat, esei sí a kambia drástikamente. Mi no sa si e lo ta otro bou di un otro konstelashon, esei mi sí no sa. Oké. Kiko ta e puntonan ku bo ta bisa a bai ménos bon? Pasobra den bo den bo stuk bo ta bisa algun ku bo ta. Einan lo mi punto, mi ta kere e ta bai over di gobernashon. Gobernashon di Boneiru, si mi ta wak for mi fe dos dos perspektiva atrobe, mi a traha na Den Haag komo sekretario general den parlamento, den Tweede Kamer, rond ongeveer 2000, aña 2002, si. Asuntonan di Reino, relashon di Reino no ta un no ta un topiko di importansia na Den Haag. E no tabata un topiko di importansia antes. Ni awor. Ni awor. Dus einanan pa ku ban bisa un un bos igual of un bos ku impakto den desaroyo di maneho i den desaroyo di legislashon na banda di Den Haag, einan nada kambia. Dus dus e laso direkto no a resultá den un situashon kaminda Boneiru su mandatarionan, Boneiru su pueblo. tin un impakto mas direkto riba desishonnan ku ta wòrdu tumá na Den Haag. Anto esei mi ta lamentá. Esei ta un bon punto. Bo konklushon ta ku e impakto pa loke ta trata e nivel di gobernashon òf e kontenido di gobernashon di maneho di Boneiru no ta haña espasio na Den Haag pa e haña, laga mi yam'é, e koló lokal. Juist. Dat is, dat is gewoon de objetivamente. Objetivamente ta obte esei mi ke hasi ta. Riba nivel ambtelijk kisas bo por bisa si bo ta wak varios ministerio ku tin un tarea direkto na Boneiru, manera ministerio di enseñansa por ehempel of ministerio di hustisia por ehempel. Einan mi si tin ta mira un mehorashon den sentido ku bo ta haña dos of tres ambtenaar mas ku ta atendé ku e islanan di antiano ku antes. Riba e nivel di desishonnan nada a kambia, nada a kambia. Ni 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 politikamente ni den ehekutashon riba nivel supremo di un departamento. Ora bo bisa bo a usa e palabra a integrá. Mi ta atrobe no ta bay discuti ke ta bon haci si of no, si nos ta laga un banda pasobra e ta brua hendenan. Integra ta integra, un consecuencia di integra ta igualdad. Ja, dat zou je zeggen. Esey lo, lo, dus, dus locual a pasa. Esey no t'ey. No, dus locual a pasa ta, nos ta forma parti di e territorio Hulandes Europeo, pero den un forma, un structura estatal cu no ta cuadra eigenlijk cu nos structura decentralisa manera nos ta conocer na Hulanda. Dus e, e, ban bisa e forma di entidad publico, openbaar lichaam, semper tabata existi na Hulanda. Sí, corecto. E lei ta hopi bieu. Sí. Pero nan a trahe pa Dokternan. Flevopolder. Sí, sí, notarionan. Notarionan. Dus, dus, dus tin, tin cierto, cierto Elemento. elemento territorial of, of, of profesional cu bo ta usa e, e lei di entidad publico p'e. E nunca tabata intenciona tampoco cu Boneiru y Statia cu Saba lo keda entidad publico. E intencion original tabata ta Pa un temporada, ora nos ta bezig di implementá e medidanan mas pisá den kuadro di e kambio estatal, Boneiru ta un entidat públiko, meskos ku Saba ku Statia. Despues, raport Spies, otro momentonan nos ta bai wak kiko ta bira e Modelo, modelo final. Oké, e modelo final ei no te, no tin un deskripshon di dje ainda. Nee, eigenlijk no. Nos no por saca un descripcion fe dje, fe e desaroyo cu ta bay, pasobra e smaaknan internacional, ahorita mi tin cu bay internacional, mi por yuda, e smaaknan internacional un ta hopi. Ta independencia, ta asociacion liber of ta integra. E smaak cu nos tin aki di, di cu any, any form, bas, con tal cu tin mayoria su tras, no ta dunando un direccion cla Unda nos ta bai? No, pero si bo si bo punto di salida ta keda ku Boneiru mester keda integrá òf mester keda forma parti di e teritorio hulandes europeo, mi ta puntra mi mes gewoon komo ehersisio den mi den mi kabesa asina, forma i kontenido. Riba forma, dikon nos no por bira un provinsia? Dikon no? Dikon bo no ta haña un situashon kompletamente manera na Hulanda kaminda e tres isla bes ta un munisipio, anto lokual awoki ta RCN ku tur su kosnan ta bira provinsia. Pa bo por kompartí problemanan, pa bo por traha huntu, koperá mas mihó, mas efisientemente. Te integrá kompleto. Ya, dat is un mooglikheid di forma. Oké, di forma, si. Lokual ami ta lamentá den hopi diskushon ku mi ta hiba riba e tópiko aki, aki na Boneiru, ta ku nos hopi bia nos ta keda papia forma. Anto locual ta hopi mas importante ta anochi su prome pregunta, kiko a cambia pa pueblo? Correcto. Anto einan bo ta mira cu forma no tin hopi di deber cune. Si bo ta wak por ehempel Madera, un parti di di Portugal, of bo ta wak Azores of Isla Canarias, e e e paisnan ei, dus Spanje cu Portugal, si a negosha un posicion pa nan UPG. Si, si, pero esey ta e relacion cu Union Europeo. Europeo. Pero bo ta mira riba e e bambisa. Ah, riba e relashon ku e e madre, si. Nan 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 tin nan mes bambisa presupuesto, nan tin nan mes fondonan ku nan por manehá mas mihó ku nos, pasobra pa nos e ta hopi difísil pa bo prognostiká kuantu ta bai bini fe Den Haag Den aki sinku aña, pa Madera i Azores, por ehempel, esei ta un sifra ku ta, òf un porsentahe eigenlijk ku ta gewoon definí den lei. Den lei. Tantu por shento di e presupuesto nashonal ta bai pa Madera. Ja, tin gewoon hopi mas klaridat tambe, dus bo por planifiká mihó. Korekto. E otro pregunta ta ku tin hopi tarea ainda, medio ambiente, planifikashon spasial. Kultura, media, por ehempel, ku ta tareanan ku ainda serka nos ta kai den mei mei. Ni Boneiru ta ta atendé kompleto, ni Den Haag ta atendé kompleto. Anto esei ta un problema pa bo demokrasia. Si bo no ta laga, si bo si bo ta laga e punto di informashon pa pueblo keda riba e nivel ku nos tine awor aki, dus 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 hopi periodista chikitu, organisashonnan chikitu ku ta hasi nan best manera den programa aki pa trese sierto problemanan dilanti, anto informa pueblo. Pero bo no tin un un redakshon su tras, bo no tin un organismo su tras ku ku bo por struktura i profeshonalisá. Wak kiko a pasa ora Nochi a a a mes a anunsiá ku e ta bai tuma retiro ku su programa. Mitar isla a bisa, Unda nos ta bai haña nos informashon anto? No? Dus dat is un probleem, un probleem serio. Meskos pa e área di kultura, meskos pa medio ambiente. Ken ta tuma medidanan aki awor aki na Boneiru pa ku kambio di klima? Ken? Niun hende. Niun hende sa? Anto mi por bisa bo, niun hende. Niun hende, korekto. Proyektonan spesífiko aki aya. Pero e no ta forma parti integral di e pensamentu riba ni e nivel di gobernashon insular ni e nivel di gobernashon nashonal. Oké, ke ba duna un sabor di un integrashon total, e tres islanan ta keda un sorto di munisipio, RCN ta bira e nivel provinsial pa nos nos ta den e teritorio integrá kompleto. Ta un posibel. Esei ta un posibel. Ki otro ki otro smaak bo bo tin? Pasobra mi ta tende por ehempel un hende bisa Aland. Aland por ehempel ta un bon ehempel. E otro sabor mi mi ta kere banda di independencia de sobre sobre soberania completo. Pero si bo ta si bo ta aprecia e laso cu nos tin of e relacion cu nos tin den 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 cuadro di e Reino. Tin hopi otro formanan. Bo por bira un pais den Reino, bo bo por keda entidat públiko den Reino tambe pasobra lei di entidat públiko no ta bisa nada, ni konstitushon ta bisa nada over di kon bo ta yena e forma ei. Dus Nochi su promé pregunta òf su promé remarke ami ta hopi di akuerdo kuné. Kiko fe punto di bista di pueblo ta un mehorashon? Anto hopi di nos diskushonnan públiko na Boneiru ta keda pegá òf stuck den e forma. Forma, oké. Mi ke bira federashon. Sí, en dat, en wat, sí. En wat dan? Sí. Of mi ke integrá kompleto, mi ke bira munisipio. Ja, wat dan? Ja. Of mi, nos mester bai bèk riba e lista di dekolonisashon di Nashonnan Uní. Ja, en dan, en dan? Kiko ta bo vishon Pa pa ku bo maneho di un isla den e próksimo binti, trinta, kuarenta aña? Wat is een een toekomstbestendige vorm den kua bo ta sinti bo mes liber pa desaroyá maneho tambe, gobernashon, hisa, oumentá kalidat di gobernashon, pero tambe wak e asuntunan, e tareanan ku te ainda no tin solushon p'e kin ta responsabel. Oké. Si mi usa bo bo ponencia, mi ta proyecta un rato riba discurso cu Jolinda Crana trece djabierne ultimo. Mi ta interpreta bo bon si mi bisa bo ke p'e pueblo, den un discusion whatever con con forma nos ta laga e un rato un banda, pa bisa kico ta su deseo di biba, kon e ke biba. Anto ora nos sa kon e ke biba, nos ta krea e forma den kual e ta biba i no krea e forma promé. Exactamente. Dus no no bisti e bachi promé. Juist, en dat Midi promé kon kon bo ta despues bai traha e bachi. Wak bo kurpa promé ku bo ta kumpra e bachi. Ma kumpra, oké. Nos a kumpra un bachi den 2010, anto eigenlijk nos ta mira ku vários parti di nos kurpa no ta fit den dje. Korekto. Dus dus anto bo por diskutí kua parti. Otro banda di e diskushon, dus ora nos papia kontenido no forma, otro banda di e medaya naturalmente ta kiko esei ta kosta. Korekto. Pasobra bo mester tene kuenta ku e e preshon ku ta bisa e ya dus de belastingdruk mediano pa un hende ku un entrada mediano na Boneiru ta mas o menos dies te ku diesinku por siento ménos ku mesun tipo di hende ku mesun tipo di entrada na Hulanda Europeo. Ora bo ke mas di bo sistema di salubridat, ora bo ke mas di bo sistema di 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 edukashon of whatever it I is. tambe bo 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 sistema sosial. I bo sistema sosial, sociale verzekeringen, nos no tin WO. Exactamente. Dus si bo ke mehorá, dus bo ke yega na mas igualdat of gelijkwaardigheid in ieder geval riba e nivel ei. Si ami ta sekretario di estado hulandes, mi ta bai sinta ku bo i bisa, oke, bon, laga mi kalkulá promé kuantu mas impuesto mi mester hef riba Boneiru pa bo yega einan. Dus. Pero esei ta bon pa bo para un ratu pa hende komprendé bon. Pasobra hopi hende ta kere ta e, por ehèmpel, e onderstand ka subi, ke AOV ka subi, ke minimumloon ta werkgever, ta di gobièrnu, ku ta. Un soort di regalo. Esei ta bini di un kaminda. Ta un belasting ku nos a paga. Correct, nos ta paga. Dus, dus e sifras ta hopi dificil pa saca for di di presupuesto di Reino semper. Awor aki e presupuesto of a atende cu e presupuesto den e ultimo simannan den Parlamento. Manera bo sa e ta hopi dificil ora bo ta tuma e Rijksbegroting pa saca for. Si bo ta cuanto ta bini. Hopi dificil. Anto e ta ami ta kere pa malo cu nan ta scondi. Pero si si bo ta wak e gewoon ku kabes friu, e vrije uitkering ku Boneiru ta haña fe Den Haag, basá natural riba nos ta paga impuesto, Den Haag ta paga un algemene uitkering na gemeentes anto un vrije uitkering na na entidatnan públiko. Si bo ta si bo ta imaginá bo komo ban bisa un un poblashon ku e e e Mesun grandura? Mesun grandura ku Boneiru tin su inhabitantenan, e oppervlakte, we zijn een uitgestrekt oppervlakte met weinig inwoners. Anto bo tin un haf, anto bo tin un Airport, airport, hospital. Hospital, Prison. Prison, bo mester bo mester maneha of kon bisa beheer tur bo kayanan bo mes. No tin rei ku ta trata ku provinciale wegen of snelwegen. Dan zouden wij op veel meer moeten zitten dan de, dan zouden we op Tur rapport ta bisa di dan. 120, 130 miljoen per jaar moeten zitten. Nos den realidad nos ta haña hopi menos, hopi menos. Dus dus ta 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 tambe den situacion existente ku e lista di tarea existente ku tin Boneiru no ta gelijkwaardig ku un ni un provincie ni un gemeente na Hulanda. Oké. Bisando esei, bo a bisa hopi bon, pasobra esei ta mi mi kern pregunta ku mi ke hasi ku bo. Sabiendo ku nos no ta gelijkwaardig, e pregunta mester lanta serka nos ku nos mester bini huntu komo pais, komo isla, komo komunidat, bisa si nos keda den e sistema ku nos ta, ku nos a kuminsá kuné 2010, e bachi, nunka nos lo bira gelijkwaardig. No, en dat is de, of, of nos ta bisa, mi ta, I'll take my chances, anto mi ta sigui negoshá kada tres, kuater, sinku aña ku Hulanda pa krea, pa mehorá mi posishon. Pasobra si, pasobra no ta automatisch wanneer e municipio, pasobra mi duna un ehempel. De algemene uitkering in Nederland die, die stijgt mee en daalt mee met, met het BBP. Dat is nu voor de, voor de BES-fonds nou regelen parcialmente no completo. Anto e otro problema ta, e, e vrije uitkering, manera nos ta yama na Boneiru, na Hulanda ta algemene uitkering. Pa un munisipio hulandes, de algemene uitkering ta hopi mas grandi kompará ku e uitkering ekstraordinario, de bijzondere uitkeringen die je krijgt. Dus bo tin hopi mas outonomia di maneho komo munisipio na Hulanda. Na Boneiru, Statia ku Saba ta andersom. Dus, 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 of no kompleto andersom, maar de algemene uitkering kompará ku de bijzondere uitkering ku ta earmarked, bo por gasta e sèn aki solamente riba e tópiko aki, ta hopi mas. Dus, dus nos tambe den nos sistema finansiario. Nos ta bará den e bachi. Si. A krea un situashon kaminda gobernashon lokal tin ménos espasio pa pa tuma desishon kompará ku kualkier munisipio na Hulanda. E ponensia oritá, nan no tin konfiansa den nos? Mi ta kere ku esei ta opvio. Anto nos no tin konfiansa den Den Haag tampoko. Opvio. Ke men nos tin un relashon distorshoná. Ami ta yama semper odio i amor, haat en liefde verhouding. Mi no ta korda e CDA politicus ku a yam'e años pasá ora mi mes tabata traha den parlamento ainda. E leinan dus dus ku a bira Wolbes ku Finbes ta ta produkto di gestold wantrouwen. Dus deskonfiansa solido. Solido, ku a konsolidá. Si, dus. Tur deskonfiansa ta bini djatras di años. Ja. Anto pió ainda, awor aki ku e revishon di spesialmente, si, spesialmente Finbes, einan nos ta mira ku e sistema di supervishon, tantu riba presupuesto komo riba e maneho finansiario diario, e no ta bira, e sistema no ta bira mas pisá per se, lokual ta pasa si ta ku den e proposishon di lei nobo, e minister of e sekretario di estado ku ta atendé ku asuntunan di Reino ta haña hopi mas espasio pa e eskalá. Dus ban bisa no no nos ta den e nivo abou, nos nos tin e trapi, la bena bo den un trapi. Ja. Anto despues nos ta den un bou di supervision leve, pero algo ta bai robes ku BZK no ta gusta. Awor aki esei ta ma un desishon a manera asina mester pasa Tweede Kamer, mester wordo diskutí, het wordt een algemene maatregel van bestuur promé ku bo por implementá. Korekto. Den e revishon nobo di Finbes Tin un trapi di diferente nivel di supervision, anto ta na secretario di estado mes pa dicidi ki ora ta usa. Juist. Anto e criterionan ta hopi vago den memorie van toelichting. Anto e RV. Ja. Tambe ta un nan expande su. Ja, anto esey esey tabata un paso. Tambe ta desconfiansa. Ja, anto e ta un paso cu a cu a sorpresa mi, pasobra aña pasa. E proposishon di kambio di lei anterior, dus bou di e otro sekretario di Estado ku nos tabatin, tabata nos mester a abolí, eliminé. Awor aki el a bin bèk den lei, anto ku hopi mas poder, ku hopi mas mas invloed tambe. Dus. Anto usando tambe un ehèmpel, negligensia di landfill. Ja. Esei el a bisa ta duidelijk ku mi por straf e af. Ja. Ja. Hij is nodig. Ja. Ami no ta eens cu ne, pero oké. No, wak, ami, pero esei ta mi, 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 mi punto di vista personal, no tin nada di deber cu, cu politica, ta gewoon cu ami ta haña ora bo mira un, ora mi mira un structura estatal cualkier caminda, locual ta falta cerca nos awor aki ta, nos ta Boneiru, nos tin 27.000 hende, nos tin un aparato di gobernacion basta chikitu, En dan hebben we een hele tijd niks, un, un espacio vacuo, vacuüm. Anto ai ariba, 8000 kilometer na otro banda di laman, tin un nivel nacional. Locual ta falta, den mi, den mi parecer, den Caribe ta un, un, un mecanismo di, di, di cooperacion pa a lo menos e tres isla bes. Locual ta falta tambe ta politica activo tanto na Boneiru como Corsou y Aruba pa wak kico nos por regla hunto cu otro. Dat kan toch gewoon? Increíbel. Pero esey gewoon ta posibel. Pa cu Boneiru bo mester di di con ta bisa e cooperacion cu Den Haag si, pero Aruba cu Boneiru cu Corsou facilmente por haci palabracion pa cu douane. Por ehempel, in douanegebied. Ja. Kita grenzennan ku tin. Antes un un mama di Boneiru ku tin su yunan na na Kòrsou por a bula ku su ku su ku su sakunan di di ayakas anto bai e nanan anto parti bou di su su yunan na Kòrsou. Awor aki si douane ta gar'é. Ta kita e bidje. Si, of e mester paga impuesto. Korekto. Dus e ta e ta e ta un sistema ku ku ban bisa Boneiru ta den un situashon Di struktura estatal ku nos no ku nos mes nos no a skohe, nos a wordu forsá den e diskushon aki pa motibu ku tabata Kòrsou ku Sint Maarten ku na un momento of otro a bisa nos ke nos ke sali afó, nos ke bira mas outónomo, nos ke deshasí di di e federashon, e e struktura federal, struktura federativo di Antia Neerlandes. Awor si nos aseptá ku e relashon di ku nos ku Hulanda ta basá riba un deskonfiansa i ku den despues di es mi ta papia ora di antias antes Kòrsou whatever i den su nobo tampoko en kita bai bai yam'é manera ta wòrdu gekonsolideerde Gestold wantrouwen oké kiko nos tin ku hasi Of por hasi pa mustra nan tene e desconfiansa ta onterecht. Na unu. Nos nos nivel di di gobernashon. Ja. Si bo ta wak riba nivel di gobernashon, mi ta kere ku lokual i lokual Konseho Insular a purba tambe den e ronde den e konferensies na De Bilt aña pasá, dos aña pasá, henter e proseso ku ku tabata yuda pa prepará E revisionnan di lei ku ta riba mes awor aki ta bo mester fortalesé bo gobernashon lokal, si ta unu. Anto esei tambe tin di ber no solamente ku e struktura di di gobièrnu pero tambe kon partidonan polítika ta funshoná, kon media ta funshoná, kon un siudadano por partisipá den e toma toma di Eindelijk kon demokrasia ta funshoná. Dus fortifiká bo demokrasia, esei ta unu, lokal. E di dos ta, bo mester krea un un presensia permanente den e diskushon na Den Haag. Kada munisipio grandi na Hulanda tin un of dos hende permanente stashoná na Den Haag. Dikon? Pasobra nan ta lobby serka ministerionan, nan ta lobby serka Tweede Kamer, etcetera, etcetera. Tur werkgevers tin'é, tur sindikato tin'é, Greenpeace tin'é, tur tin'é. Nos tambe mester di algu manera asina. Si bo ke haña impakto den den diskushon polítiko na na Hulanda, tin dos manera so. Sea bo ta skibi un artíkulo den Volkskrant, NRC Handelsblad of De Telegraaf, of of bo tin un un un. Loke sindikato a hasi na binti binti tres ku nos a usa FNV, nos a usa Volkskrant, nos a usa tur hende pa e minimum sosial. Korekto. Pa lanta un parlamentario Tenminste, er gebeurt iets. Sí. Ku dus dan komen de kamervragen, anto ambtenaarnan di un ministerio no ta bai kana pa bo sin sin preshon di parlamento of sin un orden direkto di nan di nan Of un lobbyist. Of un lobbyist. Ku ta bin ku un bon Argumento. bon argumento, anto un lei kasi Kasi kla kaba. Kasi kla. Idea so, wak numa, Sí, bo sa, correcto, asina. sí. Dus, dus, dus nos mester tuma e parti ei hopi mas na serio. No, no ku un representante formal of un soort van diplomaat na Den Haag, no. Un kas, ku kantoor ku tur. No, no ta nesesario. Gewoon dos of tres hende ku, ku, ku un bon serebro ku bo ta pone na nan ta Por ta gewoon ambtenaar ku ta traha komo lobbyista na Den Haag. Anto korda, lobbyen is ta trabou e no ta resepshon anto tuma serbes ku hende. Bo mester sigui tur reunionnan den den Tweede Kamer, bo mester lesa bo stukkennan, bo mester bin ku alternativanan. I tin kontakto konstant ku akinan ki impakto e ta bai tin pa nos. Eksaktamente. Dus e ta e ta un trabou duru si bo ta hasi bon. Ki bo ta pensa di un ministerio Separá pa bes. Dat hebben we eigenlijk al, hè. Nos tin un directorado-generaal ku ta yama Asuntunan di Reino. Einanan. Sí, pero e tin e tin eigen autonomia, pasobra kada ministerio tin su propio begroting, dus no tin koordinatie. En ta bai pasa. Ami no ta kere ku ta bai pasa. Mi no ta kere ku, wak, Esei, aki na Boneiru nos ta tuma, nos ta tuma Koninkrijksrelaties hopi na serio. Sí. No, e sekretario di estado nos ta konosé su nòmber, e ámtenanan mas prinsipal nos tur ta konosé akinan. Pero mi no ta kere ku mi ta, ku mi ta asombrá anochi si mi ta bisa ku na Hulanda niun hende ta konosé nan. Anto departamento di Finansas, departamento di Enseñansa, departamento di Asuntunan Sosial, Ekonomische Zaken, ku ta importante pa nos, Nan no ta bai tene di BZK. Ma ta p'esei mi ta bisa bo no, si bo tin un ministerio di bes, ku e den ta aangestuurd dor di un hende ku tin afiniteit ku e isla, ku su ambtenarijnan sea expats of djakinan ta e ambtenaarnan ei den, ku tur e begrotingnan ku ta plamai ta bin un kaminda, ku bo por traha ingecoordineerde beleidsvisie naar de West Caribe. Het westelijk deel van het koninkrijk. Sí, e por ta un consideratie. E por ta un forma. Mi, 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 mi tin mi único miedo ku mi tin ta ku nan por bai bek kolonia. Antes e tabata existi, nan ta yama e minister di kolonia. Anto e mentalidat neokolonial ei ta ta existi ketu bai na Den Haag. Dus mi tin miedu di un forma manera asina. Mi lo bai mas leu. Ami ta ami ta pensa ku nos mester gewoon abolí di e Direktoraat General di Asuntunan di Reino. No ta algu nobo, ma skibi tur kaminda kaba. Abolié, anto plama nos e asuntunan ku nos mester ku ta importante pa nos, plama nan na agrikultura, na enseñansa, na na afanan sosial, anto ku afdelinkjes dediká, pero den seno di e ministerio, sí, anto pegá ku minister. Dat dat vind ik een veel slimmere vorm. Dus afdeling den e ministerio ku ta dediká na ami ami Westen, anto e ta pegá ku e minister, te grupo e ta adviseer e minister ten opzichte di loke nos mester keda. Oké. Lo kual lo kual. En nos mester buska un manera ku nos tin ban. No ya, pero forma atrobe, dus dus tur forma por funshoná, pero mi tin kasi sigur ku of mi no tin hopi konfiansa den e forma eksistente. Kaminda tin un Direktorado General di Asuntunan di Reino ku ta kai bou di BZK. Korda, 75 piko hende ta traha einan. Dus bo tin un Direktorado General riba nivel di Hulanda basta chikitu, pero tog 75 hende ku ta atendé ku seis baranka den Laman Karibe tur dia. Nada otro. Dus nan tin muchu tempu, nan tin muchu, nan ke mete, nan ke, nan ke keda envolví, nan ke stuur, nan ke. Ma komprendé bo. En ta funksho, asina Den Haag ta funkshoná. Dus ami ta preferá, no, plame, dus, dus gewoon tin, tin sinku, seis ministerio ku ta, ku ta di importansia grave pa nos. Sòru ku enanan bo ta bo ta konsentrá e ekspertise ku bo mester pa bo por atendé ku e parti Karibe di bo Reino, anto pone e e finansas aserka tambe pa hasié. Oké. Tòg bini bèk na nos isla pa ki nos a introdusí dualismo ku tabata un dje modelonan pa separá poder, demokrasia, pa tin bon kòntròl, pa tin un bon kuadro di vishon, bon kòntròl, supervishon i banda di dje natural e otro institutonan manera Kontroleria General, CFT, Tin, na mi parecer, mas cu seis forma di controla nos gobernashon. CFT, uitvoeringsrapportages, rekenkamer, vragenrecht, en mi mi ta mester conta bo nan. Nos, mi ta sinti, dat es ta mi persoonlijke vida, cu nos no a verdiep nos mes den e structura nobo suficiente pa nos por funciona como tal. Dus e dualismo un poco menos. Sí. Dus hecho cu un diputado no por keda concejal. Sí. Dus tin un separacion entre ejecutivo cu legislativo. Sí. Ja, Hoy mira nan ta actua, mi mi tin e gevoel cu nan no ta suficiente bewust, consciente di e separacion. No, estrictamente no ci tin rason. Eigenlijk den e situa den den dualismo mester ta asina cu Conseho Insular ta funciona riba su mes, anto un un Colegio Ehecutivo ta funciona riba su mes, anto natural abo como diputado tin un tin un laso cu un cierto corriente politico, hasta un fraccion den Conseho Insular, pero bo no ta sinta enanan djaluna pa decidi mey riba locual ta pasa. Bo bo enfoke primario ta bo coleganan den Colegio Ehecutivo. Anto huntu boso ta bo ta proponé bo kosnan na un konseho insular. Si bo ta un tiki sabí, natural na djadumingu bo ta yama bo lider di partido anto wak. Si bo ta kende, ta bai pa e e imágen atrobe, e persepshon. E persepshon. Einanan mi ta kere. Na Hulanda mi ta pensa ku. Ja, absolutamente. Na Amsterdam mi tabata konsehal na Amsterdam. Natural nos ta papia ku nos wethouder djaluna. Pero bo daña un wethouder. Pero nan no ta bin sinta den reunion di frakshon anto dikta kiko frakshon mester mester vota. Esei si no por. Si, si, si. No por. Dus, pero e pidi kiko mester sosode. Pasobra ta kuater aña mi ta sinta. Awor nan a misa ku abo tin masha smak. Por hinka den ku tin un kurso. Tin basta kurso riba esei. Anto lokual mester pasa einan mi ta kere atrobe e ta bai over di profeshonalisashon kuminsando ku skol, media, pero tambe e partidonan politiko mes. Dus einanan korda na Hulanda un partido politico ku tin representashon riba nivel nashonal, dus den Staten Generaal, ta haña subsidio fe BZK pa training, pa lasonan internashonal, pa pa vario investigashon sientifiko, pa emansipashon di hende muhé den politika, pa yen kos nan ta haña un subsidio. Nos no ta haña subsidio. Dikon nos no? Pasobra nos no pasa e lei? Lei a excluí esei, ja. Nos no, nos, nos no por riba e nivel nacional, nos no por, nos no, nos partidonan politico no ta worde mirá na Den Haag como partidonan nacional. Ok, dat, dat, Dat is het simpele antwoord. Ok, awor ban hacié mas simpel. Nos gobierno, cu tin, cu tin probecho, si e tin bon politico sintá den Eilandsraad, bon politico sintá den bestuurscollege, E por pone un pochi. Nan por pone un pochi pa desaroyo politico di di pueblo, anto bao di esey tambe partidonan di politico cu cu bon plannan nan por entrega un plan. Anto bo por bisa gewoon si bo ta tin un asiento bo ta haña tal, si bo tin tres asiento bo ta haña tal suma, pero bo mester bo mester bo mester dedica esey na training, na evaluacion di bo mandatarionan regular, na na un meeting general dos bia pa aña, e cos ey. Honesto, nos politiconan ta cla den Conseho Insular pa bira profesional, pa nan haña nan salario como trabou, pasobra esey tambe ta na discusion. Mi ke kibra nan y bisa nan ta malo ni bon. Laga mi bisa bo asina aki, cu mi experiencia humilde, no solamente na Hulanda, pero na Brussel, den paisnan cu mi a traha pa NDI, pa e Mercanonan, Azerbaijan, Irak, Siria, mi experiencia riba nivel local cu politiconan local, Ta bisa mi ku Boneiru no ta nada straño ni mas positivo ni negativo kompará ku otro komunidatnan basta chikitu. Si nos ta wak rònt riba isla, ami pa tur partido por traha un lista di dies hende ku ta ku lo ta hopi kapas. E problema ta ku nos ta den un situashon kaminda tambe pa e hendenan ku ta hopi adekuá p'e, ku tin e talent ei. Tin sierto bareranan pa pa nan drenta den dje. Ta un komunidat chikitu, nos tin tambe sierto skinanan di prensa ku ta preferá no papia echos pero korta bo na rodia. Dus dus bo no ke ku bo yunan ta bai skol. Nan ta tende ku mi ta korupto. Titular di si, nan no ke. Dus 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 tin hopi hende ku no ta ku no ta ku ku si ta kapas pero ku no ke enbolbí nan mes ku politika. Mi ta kere bo no ta kambia mañan pero mi si ta kere ku si bo ta si bo ta profeshonalisá e debate polítiko den públiko, dus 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 ku bo por papia ku otro den públiko over di dilemanan ku bo tin polítikamente, anto abo ta mas berde, abo ta mas korá, whatever, pero ban papia solushon. Si bo ta krea e. E ambiente ei. Ja, dus si bo ta normalisá e debate polítiko, manera abo ta hasi ku bo programa basta aña kla i kaba, pasobra bo tin bo opinionnan hopi duidelijk, pero bo ta duna espasio pa diferente forma di opinion. Esei bo mester normalisá. E di dos, bo mester investiga of invertí den partidonan polítika, polítiko, fortifiká nan, fortalesé nan, pa bo yega na un situashon kaminda e hendenan no ta drenta Konseho Insular of Kolegio Ehekutivo sin preparashon. Awor aki nos ta muchu dependiente riba un grupo basta chikitu den kada partido ku tin e kapasidat. Ku tin e know-how, si. Si. I mi tin un problema mas. Bo, tempu ku nos tabata tei ku ta di monismo, mi tin problema ku mi trabou. Pasobra mi ta wòrdu ontgeven komo ambtenaar, mi ta keda kobra mi salaris, mi ta bira mi a bira mi ta diputado, mi por haña toeslag, etsetera. Pero un señora òf un meneer ku awor aki ta traha na Curoil, Problema. Curoil ta laga e bai kuater aña, anto bisa tene mi ta warda bo lugá pa bo. Ja, esei esei ta unu. Awor bo pidi kuantu ke keda den eilandstraat, pero despues kuater aña sin trabou. No, esei ta bèrdat. Anto e di dos problema ta, si mi tin un bon un bon puesto den sektor privá, anto un hende ta puntra mi pa bira diputado, Den den komunidatnan un tiki mas grandi bo tin e e un situashon kaminda ami por funshoná komo minister òf wethouder pa kuater òf ocho aña, pero despues henter un mundu di posibilidat ta ta habri. Pasobra kisas vak sindikato mester di un bestuurder, un hospital mester di un bestuurder, Komisario akinan. Òf ik word komisaris òf burgemeester un kaminda òf otro. Boneiru ta riba su mes. Ora bo drenta den politica sin e backing di di ban bisa un salario ambtelijk cu cu lo keda warda bo, e riesgo ta hopi grandi. Pasobra ora bo drenta politica tur hende ta hala atras. Marca bo. E marca bo. Anto di dos, despues di esey bo no por bula riba bo baiskel anto Kisas bai Rincon bai tra Rincon bira gezaghebber Rincon. Bai Corsou pa haña un trabao. E nada, en ta bai. Dus je moet dat regelen. Anto esei tabata un punto, si mi ta kòrda bon, na de beeld tambe kaminda nos a bisa, wak, nos ta komprondé dikon, dikon e ta asina ku bo no ke ku un ámtenar di mesun nivel di gobernashon bira, bira, kon ta bisa, ta bira konsehal riba mesun nivel di gobernashon, maar we moeten dat toch gaan flexibiliseren, pasobra e ta funshoná asina. Ora bo drenta Konseho Insular, bo ta marká. Sí, sí. Pa cualkier partido. Sí. E ta asina. Jammer genoeg. Ja. Pero nos no a yega ainda Nos na e e madurez conscientisa ei. No, e madurez ei caminda esei no ta pasa. Ma. Bisando esei, mescos ta pasa den den municipionan chikitu den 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 provincia na Hulanda. Dus esei no tin no tin. Pero nan tin alternativanan. Pasobra nan por muda of nan por core un tiki mas largo pa nan yega otro ciudad pa nan trabao. Esei ta un limitacion cu nos tin na Boneiru. Oké. Nos no por. Un kritika òf un hopi skuchá ta ku e tareanan ku gobièrnu di Boneiru tin mes e no por kuné, pakie e ta pidi mas tarea? Mi ta kere ku mi ta kere ku e diskushon Papia e telefòn, si. Mi ta kere ku e diskushon tokante e tareanan di gobièrnu lokal tin dos elemento den dje. Unu ta riba kua nivel bo ta tuma desishonnan importante riba kualkier tereno. Esei ta na Den Haag of na Boneiru. E di dos pregunta ta, ken ta ehekutá? Pasobra esei ta otro. Si bo ta wak kualkier kartera na na nivel lokal ku nos tin, sosial of kultura of ruimtelijke ordening of media of whatever it is, e pregunta ku nos mester puntra nos mes tambe ta, gobièrnu mester ehekut'é? Of gobierno mester para responsabel, sí, traha e regelgeving, e legislacion, pero lanta un fundacion, lanta un maatschappelijk middenveld cu ta ehecuta. Dus, dus ami ta haña e dos cos ey, nan ta separa den mi, den mi cabes. Dus. Ami no ke ku Den Haag ta tuma mas desishonnan ku nos mes por por tuma aki na na isla. Mi si ke wak, gewoon opinion personal di un votadó akinan, mi si ke wak ku e gobièrnu lokal tin un plan pa ehekutá ku ta involukrá komunidat. Dus no solamente ambtenaarnan of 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 diputadonan sinta micromanage un asuntu. Nee, duna konfiansa na organisashonnan sosietal den komunidat, den bo barionan, pa nan ehekutá. Buurtbeheer, van buurtbeheer, limpiesa di kaya of un lus ku a kibra of whatever it is, duna buurtbudgetten na kada kada bario. Ku otro palabra, desentralisá bo gobernashon lokal Dekonsentr'é. bai den bario ku Ja. Dekonsentr'é, si. Esei bo ta mira ku ta mas mas faktibel ku diskutí mas òf ménos tarea. Pasobra e ta sluit aan mas na na kiko ta ban bisa e norma na Boneiru. Hendenan ta hopi mas mará akinan na na nan na nan bario, na nan kaya. Lasonan familiar, sosial ta dikta hopi bia kiko hende ta bai vota òf no vota òf na unda nan ta bai pa solushoná un problema si òf no. Atrobe demokrasia bo por bo por duna hopi diferente forma. E forma ku nos a haña ta e forma ku Hulanda tabata preferí. Pero e ta kuadra ku ku nos sistema? No, korekto. Nos nos por diseñá nos mes sistema di demokrasia. Basta nos mantené nos na e reglanan fundamental. Klaro, si, si. Esei ta úniko eksigensia. Bon, ke men, dos otro, e otro kos zonido ku bo ta tende hopi bia vanuit Den Haag, e problema di Boneiru ta besluiteloosheid van het bestuur en uitvoeringscapaciteit. Bon, esei ta un, esei ta un, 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 un problema ku Den Haag mes ta wòrdu konfrontá kuné un par di aña largu kaba. Esei ta besluiteloosheid? Besluiteloosheid ku uitvoering, gebrek aan uitvoeringscapaciteit. Dus Den Haag, no, wak, Ami, ami no ta, ami no ta kere den dje. Ami no ta kere den dje. Ik geloof dat nos kapasidat pa ehekutá ta sufisiente. E problema ta ku pa hopi aña tantu Boneiru komo Kòrsou komo tur isla a bisa Den Haag, ya, esei ta importante pero falta e kapasidat pa ehekutashon. Dus na Den Haag nan no ta, e idea no a no a surgi na Den Haag. Ta djaki mester ta surgi. Bo ta wak den tur raportahenan ku ta sali fe islanan bai Den Haag, uitvoeringscapaciteit, we hebben niet de juiste mensen, we zijn allemaal op mbo-niveau, we hebben te weinig handjes, we hebben dit, te weinig expertise, bla bla bla. Ta un punto ku e islanan mes a trese dilanti pa dékadas na Den Haag. Komo kiko? Dat dat kunnen we niet aan. We hebben meer geld nodig, we hebben technische bijstanders nodig, nos mester di hopi mas. Pero pero e ta sali for un mentaliteit. Sí. Pasobra bo ta bisa ku bo no ta kere den dje. Sí. Pero nan mes ta bisa. Ami no ta kere den dje. No, oké, mi ta mi ta mi ta kana ku bo, pero mi no mi mes ta bisa si, pero bo ta manda manda mi dies miyon, pero mi mi tin mi tin hende pa mi pa mi traha e kas. Ja. Siendo ku abo ta bisa ta bèrdat. Nee, want dan moet je of sea bo bo mester a duna un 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 meta un tiki mas realístiko pa bo traha kas kuné, esei ku bo mester pa traha kas, kuantu kas bo ta bai traha, di kua nivel di kalidat, na unda, afsluiting, aansluitingskosten, whatever. Of bo mester bisa, no, bin ku esei, anto esei ta e resultado ku nos ta primintí, pero nos ta prepará nos mes, anto nos ta wak e dos, tres, kuater konstrukshonista ku tin na Boneiru, Anto nos ta invertí den nan pa nan por bin ku e ekipo, anto e siña e spesialisashon ku bo mester pa traha un kaya òf pa traha un kas riba términe largu. Dus no no pa kuater aña, no pa tres aña. Ami ta bai bo tin un kompania di konstrukshon, mi ta nos ta nos ta drenta den un kontrakt pa binti aña kaminda kada bia ku nos mester traha un sierto bario, kaya, kasnan, whatever, Ta bo, bo ta mi preferred partner. Anto despues di dies aña, diesinku aña mi ta bai wak di nobo. Dus je kunt dat allemaal op een hele andere manier organiseren. Bo por organisá. Sí. Ta un kuestion di organisá bo punto. Awor aki ta na diskushon lei di bibienda. Ja. Hopi kontentu e Fundashon Cas Boneriano ta ku el a haña òf ta bai haña akseso riba e merkado di finansiero hulandes pa haña interes mas abou, dus su plaka di fia ta mas barata. Den otro banda e minister ta bai haña mas ku e bisa. E tin un dilema. E ta nesesario pa e dikon dikon por ehèmpel Hulanda ta bisa te hende mi establesé un banko di desaroyo na Boneiru. Bon pregunta. Nos nos a haña diferente forma di banco di di inversion den den Antia den pasado, manera bo sa. Nos tabatin e Usona, nos tabatin hopi diferente, OPNA ainda ta existi. Nos tin nos tin experiencia cu esey. Pa un parti e ta reflehá un moveshon ku bo ta mira na Hulanda tambe kaminda e regie rol di Reino pa ku e desaroyo di bibienda ta bira hopi mas sentralisá. Dus nos minister di munisipio. Sí, dus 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 minister di bibienda awor aki na Hulanda tin hopi mas poder ku kuater sinku aña pasá. Dus nos ta, nan ta bezig na Hulanda pa wak, oké, nos tin un woningtekort grandi, kon nos por sòru ku sierto prosedura, sierto whatever regels, regels, rode, red tape por wòrdu kitá. Dus mi ta kere parsialmente nan ta den mesun moda di pensa pa nos. Na otro banda, mi ta, mi ta komprondé te ku nivel ku mi ta, ku mi ta bisa, wak, Kuantu organisashon nos tin eigenlijk na Boneiru ku tin un eksperiensha institushonal, dus mi no ta bisa un hende, pero un instituto ku tin e eksperiensha i e kapasidat pa ehekutá un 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 proyekto grandi asina grandi. Nou dan kom je uit bij Fundashon Cas Boneriano, anto bo ta yega kisas na un of dos otro inisiativa den merkado privá kaminda tin un par di doño di kas ku tin basta kas of basta vivienda, anto bo por sinta ku nan tambe segun mi. Pero nos semper ta bin bek riba e punto ku di tur kos tin solamente un of dos riba nos isla. No, nos tin dos notaris, nos no tin sinku. Nos tin dos, tres kompania di konstrukshon ku un sierto tamaño, no no dies. Nos tin dos infrastruktura digital, no no sinku. Nos tin un leverancier di koriente, no no dies. Dus dus ami ta haña ku tantu pa e topiko gobernashon ku nos tabata papia, pero tambe pa pa ku ehekutashon di, por ehempel, traha mas bibienda, nos mester tuma nos nos situashon manera e ta komo punto di salida i no i no purba implementá un un ban bisa un refleho débil di un di un di un manera ku nan ta trate Na Hulanda. Na Hulanda. Dus no usa Hulanda komo referensia, No. pero es punto di salida mester nos situashon lokal. Korekto. Anto wak ku tiki mas rond regional kon otro islanan òf paisnan den nos mes region Ta a solushoná atendé. òf Sí, a atendé. sí. Un otro punto ku ta riba mesa ora aki ta e kresementu deskontrolá di nos poblashon. Ja. Anto tin dos kos riba mesa di kual ku gobièrnu por hasi pero ku nos i Konseho Insular natural pero ku nos ta mira ku tin masha tardansa ta unu ta un huisvestingverordening Ja. ku no ta wòrdu ni tratá ni debatí i e otro ta loke a bini for di segun mi VCD loke nan sa yama e labor sirkular, circulaire arbeid, dus e immigratiebeleid basá riba loke bo ta haña aangelever di skol bo ta sòru ta tres aña so e ta bai e bai bèk. Ki atrobe Wat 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 ki ta ki ta pasa ei? M'a komprondé ku e Kolegio Ehekutivo ku ta sinta awor aki ta ta trahando riba un ordinansa pa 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 huisvesting, huisvestingsverordening, pero nos mester kòrda ku de wet Frombes, dus e lei Mama. Ja, dus dus un huisvestingsverordening ta basá riba wet Frombes, ta duna e oportunidat kaba fe 2010 tabata un di e promé leinan ku a wòrdu implementá fe Reino, dus was geen Antilliaanse wet ku a bin fe Den Haag, ta duna e espasio kaba pa bintisinku aña, no, diesinku aña awor, pa gobièrnu lokal traha un huisvestingsverordening kaminda bo ta limitá ken por bini Boneiru anto establesé bin biba. Dus bo no por diskriminá riba nashonalidat, pero bo si por diskriminá riba laso ekonómiko, sosial, familiar ku bo si tin òf no tin ku e isla. Pasobra nos ta chikitu, pasobra nos naturalesa ta débil, pasobra nos no ke pèrdè e identidat di di un komunidat chikitu ku tin. Tur e argumentonan ta para den memorie van toelichting di lei ei. Ami no ta komprondé tampoko dikon esei no tabata e promé ordinansa ku lo a traha diesinku aña pasá. Lo nos ta tene mas mihó be kòntròl. No si oyente Alia? Oyente bo ta Alia? Kon bai nochi? Kon bai mi ex griffier? Kon ta bai? Nochi bo sa mi mester bel. Dal bai. Mester mi mester bel. Bo sa dikon? Dal bai mi. Ki tempu bo a tende un griffier, un ex griffier ta trese henter e hukinan, henter e kambernan, henter e kos di Den Haag Tweede Kamer, lobbymentu. Pasobra Ariana aki e sa Henter e bai bini. Anto net ora ku nos ta haña un bon hende, paso esai henter e bai bini? Politikanan, ku hende yalursnan, ku hendenan no hasi nan trabou drechi. Nan ta kibra net Arian. Nan ta kibra net e. Tabata tin un asuntu tambe kaminda ku nan laga e kibra, nan laga un otro media na Hulanda, kila e mester nòmber, René Zwart, ta plama e fe otro. Pero e asuntu kaminda ku nan a bai mira ku kiko, ku kiko, ku kiko, ku e tabata tin e koe ta di Centrale Bank e ta esun ku bo a pidi. E kiko cross of ta kiko. Ariana ki por a hasi hopi pasobra nos tin un fontei toch te na para. Nos no como Boneriano of esunnan sabí pasobra nos tin hopi Boneriano sabí. Nos a sinta laga kibra bati anto fontei kiko a pasa ku fontei nada a pasa kuné toch. Nos a kumpr'é nos a laga e para. Nos a laga nan bati Ariad. Mi tin un pregunta na Ariad. Pa motibu ku e ondersteuning, bo ta papia ku por hasi kiko, por hasi kiko. Unda ta esei ta tin den bo pensamentu ku kada frakshon a trowe nan a bati kibra pasobra un haña doshen mil, un haña treshen mil, un haña kuatroshen mil, kaba nan mester duna kuenta pasobra na Boneiru Hesus no gusta bati kibra. Ja. Moralmente nos grifiernan ka drenta sinta 11 aña. Wak kon e gaya ki ta sinta papia sin un laptop sin nada no. Anto mi ta volge mi ta volge. P'esei no a bini niun yamada wei. Bo sa dikon? E nivel awenochi e diskushon entre abo ku Arian mester sigui bai asina. E ta hopi haltu. Arian, Betty si ta orguyosa di bo. Bo por tin pasado, ami tambe tin, no haci bo dilanti tin, hopi na Boneiru tin, pero nos mester stop si caminda ora e griffier aki tabata bon, e mester lo bandona, nos tur a bati e kibra. Un danki, bon tardi na boso tur. Masha danki. Danki Betty. Dus bo ke reacciona riba dje? Si, riba riba e punto, e ultimo punto ku ku a trese dilanti, ku Betty a trese dilanti, si, ya ami komo griffier a skibi e, pero si a bini ku un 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 proposishon aña i mei pasá pa invertí pisá, dus dus gravamente den ondersteuning di frakshon. Dikon? Pasobra nos tin konsehalnan part-time, Anto si bo ke, si bo ke komo pueblo, si bo ke mira mas di bo Konseho Insular, si bo ke mira mas kalidat den bo Konseho Insular, bo mester di ondersteuning den e frakshon. Bo mester di beleidsmedewerkers, un sekretaresse, hendenan ku por prepará e trabou. Tin den e lei ku nan mester verantwoord e uso? No, henter henter e idea a a no fracasá, pero el a cambia, ja. Pasobra bou bou di presion di Den Haag, pasobra ja e sistema cu cu hinca den otro como proposicion tabata mará of tabata parecé e sistema manera ta funciona den ciudadnan grandi na Hulanda of na na Tweede Kamer. Dus e tabata bay over di sumanan cu ta mira riba papel cu Basta sen. Basta sen. Paso den E ta bedoeling si pa pa fraccionnan lanta stichting e con manda. Si, si, mi ta mi ta haña esei nog steeds un un bon idea. Lanta lanta un fundacion pa fundacion pa apoyo di bo fraccion. Anto ta hopi mas transparente tambe. OB ta ta mak sen over na bo na bo fundacion. Anto abo mester soru ku bo fraccion ta bon sostene, bon apoya. Anto bo ta duna cuenta ki ta bo actividad. Exactamente. Anto bo ta, ja, dus je komt gewoon met je jaarverslag, accountant kijkt ernaar, tur e kona ei. No como di, oké. Simplemente pasobra un beleidsmedewerker ku un tiki cerebro ta kosta bo komo komo dunador di trabou, ta kosta bo al gauw zestig, zeventig duizend per jaar, sowieso. Of je moet een een junior aannemen, pero si bo ke un hende ku ta un tiki, ban bisa, tin un tiki experiencia, cerebro, ku por skibi, ku por lesa, ja, dan kost dat gewoon geld. Sí, i den e kuadro tambe ba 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 pone pa a fortifiká, independisá Griffie i i fortifiká Griffie. Ja, dus de Griffie onafhankelijker van de fracties en de fracties zelf meer ondersteuning den seno di nan fraccion. Oké. Dat was het idee. Nos a wak diesinku aña patras. Ja. Kiko ta e próksimo diesinku aña segun bo? Ami ta kere ku lokual lokual ta pasa, lokual mi a mira pasa den e último ocho aña ku ami ta na Boneiru, e hendenan ta bira mas konsiente di nos posishon. Anto bo ta mira tambe un generashon enteramente nobo den tur partido polítiko tambe, anto den media, di hende ku a studia afó, di hende ku a internet generation tambe ku a haña hopi mas Ban bisa informacion over di con bo por deal of bay om cu cierto problema tambe. Mi mi ta mira positivo pasobra mi ta mira cu pa sumarisa. E palabra mondig na hulandes. Mondu. Mondu, mondu, mondu. Na papiamento mondu. Tabata un palabra malu antes. Sí. Awor ki Anto awor aki nos ta mas asertivo, nos ta mas, nos ta, nos ta mihó informá. Dus mi ta kere ku e próksimo generashonnan e lo bai dilanti. E lo bai dilanti, anto nos ta bira mas zelfverzekerd, mas sigur di nos mes, tambe den ora nos afrontá òf konfrontá òf yega na un diskushon ku Den Haag. Bo ta kere si kere ku e komunidat den su totalidat, ku tur su diversifidat, mester bini huntu un momento den un diálogo nashonal pa fiha un direkshon basá riba e eksperensia ku nos a haña i e deseo ku nos. Sí, ami kisas pasobra tantu nochi komo ami nos ta amante di e tipo di diskushon aki, dus mi kisas mi no ta kompletamente objektivo, pero mi si ta kere ku diesinku aña despues ora bo kumpra un outo, No ya, akinan nos no tin APK, Sí, sí, pero sí. normalmente Bo tin ku kere. bo bo ta laga e Ya keur ta toch? kita ku bieu ta pone de Bo ta laga e pe bo keur. sigui kore Ja, bo. Sí, ja, exactamente. Dus bo ta kambia sierto piesa. Mi ta kere ku despues di diesinku aña tempu a yega pa nos gewoon sin sin drama, sin sin masakra masakrá otro, pero gewoon hiba un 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 diskushon madu di Madurá. madures, madurá tokante e tópiko kon no solamente dus no forma so. No, no, kon ki nos Kiko ke. nos mester komo pueblo. Sí. Anto kua forma ta bai mihó ku esei? Korekto. Anto esei ta e mensahe ku nos representante ta mester hasi. Sí. Wak, no wak forma, no wak intelektual, wak kiko bo ta Forma repre. mester sigui kontenido. Korekto. Mi ke kuminsá gradisí Jude, si e ta skucha, ku el a laga bo bini un ora. Pero el a hasié komo pago di su di por mi. Absolutamente, ta Pero mi ta ke pa gradisí, trankilidat na kas. sí, mi ke gradisí abo tambe ku bo ta serka nos. Mi ta spera ku den kurso mi ta bai organisá mas e diskushonnan aki. Riba henter e funshonamentu nos komunidat so mi ta kere ta uniko manera pa nos purba haña tur hende den mesun direkshon. Te full di akuerdo. Danki, tur kos bon, Tabata te un otro un plaser. bia. Masha danki. Shornan, te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.